Cześć, dzisiaj znajdujemy się w Zabrzu, w typowo takiej postindustrialnej dzielnicy. Ale jeżeli wytęży się wzrok, to wokół można zobaczyć wiele ciekawych elementów świadczących o przeszłości tego miejsca. No i dzisiaj pójdziemy sobie jedną z zlikwidowanych linii kolejowych aż do Mikulczyc. Jesteśmy na początku naszej trasy. Za mną jest bocznica z elektrowni Zabrze, obecnie w rewitalizacji, natomiast my będziemy się kierować takim odcinkiem Zaborze-Mikulczyce. Linia kolejowa numer 301, której zarządcą w czasach współczesnych była kopalnia piasku Kotlarnia Linie Kolejowe, jest jednym z wyrazistych śladów przemysłu, który kiedyś napełniał nasz region życiem. Istotnym jest, aby nie mylić jej z linią 301 zarządzaną przez PKP Polskie Linie Kolejowe. Realizowano tutaj przewozy materiałów podsadzkowych, głównie piasku. Zaliczamy ją zatem do sieci kolei piaskowej. W całkiem niedalekiej jeszcze przeszłości kolej piaskowa stanowiła jeden z najważniejszych górnośląsko-zagłębiowskich przemysłowych szlaków transportowych. Jej głównym zadaniem był transport piasku podsadzkowego z piaskowni do kopalń węgla kamiennego, by wypełniać puste wyrobiska po eksploatacji surowca, co było kluczowe dla bezpieczeństwa i organizacji ruchu w kopalniach. Z uwagi na stopniowe zanikanie przemysłu wydobywczego, niegdyś misterna i prężnie działająca sieć, w obrębie której wdrażano kiedyś wiele nowatorskich rozwiązań inżynieryjnych, dziś nie jest już nawet cieniem samej siebie. Ten stan rzeczy dobitnie pokazuje zresztą ten film. Rozkwit kolei piaskowej na terenach dzisiejszej Polski przypada wprawdzie na okres PRL, jednak pamiętajmy, że jej początki sięgają początku XX wieku, kiedy to powstawały odcinki łączące różne piaskownie z zakładami przemysłowymi i szybami kopalń. Już po II wojnie światowej w 1951 roku wszystkie te fragmenty połączono organizacyjnie w Przedsiębiorstwo Materiałów Podsadzkowych Przemysłu Węglowego, które było niezależne od PKP i dysponowało własnym taborem oraz infrastrukturą. A teraz znajdujemy się na dawnej granicy państwa. Tam widzicie urząd celny dawny. Akurat jest jakaś akcja, więc nie będziemy się tam skupiać na kamerowaniu. Jesteśmy na wiadukcie nad ulicą Trębacką i jeżeli pamiętacie moje materiały, jak zaczynałam dopiero swoją przygodę z koleją piaskową, byłam tutaj w 2022 bodajże lub 2023 roku na początku, zanim jeszcze wyburzono wiadukt nad ulicą Piastowską. No więc ten nadal istnieje, ale bardzo Was proszę, żebyście tutaj nie chodzili. My również nie będziemy go przekraczać, tylko zejdziemy sobie po ludzku i przejdziemy przez ulicę, a później będziemy kontynuować wędrówkę. W najlepszych latach dziennie uruchamiano ponad 200 pociągów piaskowych, a sieć kolei piaskowych liczyła setki kilometrów torów i bocznic. To był ogromny i niezwykle ambitny projekt władz Polski Ludowej. Linia numer 301 pierwotnie łączyła kopalnię piasku Kotlarnia, która dzisiaj mieści się na granicy województw opolskiego i śląskiego, z przemysłowymi zakładami i szybami kopalń w konurbacji górnośląskiej, między innymi z terenem Zabrza i KWK Makoszowy. Jej długość sięgała około 52 km, a trasa na wielu odcinkach była nawet dwutorowa i zelektryfikowana, co nie było w przypadku linii kolei piaskowej oczywistym rozwiązaniem i świadczyło o ogromie przewozów, jakie się tutaj odbywały. Przez lata linia ta służyła jako magistrala do przewozu piasku z kotlarni do miejsc, które go potrzebowały. W przeszłości zakładów przemysłowych było w naszym regionie tyle, że dziś młodszym mieszkańcom bywa ciężko to pojąć. Jako anegdotę wtrącę, że w ramach precyzowania wydarzeń zaprezentowanych w serialu Ołowiane dzieci wielu rozmówców nie potrafiło zrozumieć, że pierwotnie w Szopienicach działało wiele hut przetwarzających różnorakie surowce, a nie tylko jedna huta ołowiu. Zmiany strukturalne w gospodarce, likwidacja kopalń i spadek przewozów piasku sprawiły, że linia stopniowo traciła na znaczeniu. Po roku 2020 transporty piaskowe przestały kursować na większości trasy, a odcinek Biskupice-Makoszowy został rozebrany. To oznaczało koniec fizycznego istnienia tej części magistrali.
Na przestrzeni ostatnich lat prowadzone były prace demontażowe, a fragmenty torów znikały etapami. W wielu miejscach pozostały jedynie nasypy, wykopy, fragmenty betonowych przyczółków, a czasami nawet resztki szyn, które w marcu, jeszcze przed wiosennym rozwojem roślinności, są dość czytelne w terenie. Spacerując wzdłuż dawnego śladu torowiska, łatwo dostrzec subtelne łuki, przebiegi terenu i linie, które niegdyś gościły ciężkie składy piaskowe. Znajdujemy się właśnie nad obecną drogą 88, natomiast jest to dawna Reichsbahn, czyli autostrada i miała to być droga, która połączy koncept, który nigdy nie został zrealizowany, czyli Śląskie Trójmiasto. I może niektórzy będą zaskoczeni, ale w tym Trójmieście zabrakło Katowic, dlatego że w skład tego Trójmiasta miały wejść te miasta, które wówczas były znacznie ważniejsze, czyli Bytom, Zabrze dzisiejsze i Gliwice według dzisiejszej nomenklatury. Miłośnicy kolejnictwa i lokalnej historii podejmowali heroiczne wręcz wysiłki, by zachować przynajmniej fragmenty tej unikalnej infrastruktury. Apelowano m.in. o wpisanie odcinków linii do rejestru zabytków i o docenienie potencjału turystycznego trasy, która przebiega przez lasy, obok licznych jezior czy zabytków techniki industrialnej. Jednak proces likwidacji torów postępował bezlitośnie, a wiele odcinków, które jeszcze kilka lat temu tętniły ruchem kolei piaskowej, dziś pozostaje tylko w krajobrazie jako rzeźba terenu czy niewielkie relikty infrastruktury. Spacer tego typu to więc nie tylko rekreacja, ale też czytanie historii zapisanej w ziemi i swoisty dialog między przeszłością a teraźniejszością. To oddanie czci historii, która nie jest zapisana w podręcznikach podróżniczych, lecz w terenie, w zapomnianych reliktach przemysłu, w nasypach i wykopach, które czekają na tych, którzy chcą je odnaleźć. Kończymy trasę w Mikulczycach, jak zresztą głosi napis za mną. Tutaj kawałek dalej znajdowała się kotłownia, obecnie już wyburzona i nie wiem, czy pamiętacie, ale również ją eksplorowaliśmy na tym kanale. Także jak widać, należy takie miejsca upamiętniać, bo po prostu szybko się kończą. A jeżeli ten film Wam się podobał, to nie zapomnijcie proszę o łapce w górę, o dzwoneczku, o subskrypcji. Będę również bardzo wdzięczna, jeżeli ktoś z Was zdecyduje się być moim patronem. Dziękuję bardzo.